And I will ask to please everybody mute yourself, and I will need to then pin my video, otherwise we'll have problems. Okay, so we'll start with two pieces, and one is as a multicultural tune that's popular all over the Balkans, in Turkey, in Bulgaria, in Serbia, but was also brought as part of a Jewish instrumental klezmer repertoire to America by Naftuli Brandwein, recorded in the early 1920s at the Terk in America, the Turk in America, which is basically a Turkish, a Terkischer. And the other one comes directly from our archive research, archive and field research with Dr. Stepanskaya, and this is Dobranoch and Karahods that come from the south of Belarus and that were recorded in the 1930s by Sofia Magid, an eminent Russian Jewish ethnomusicologist who captured, was one of the literally two people to capture traditional Jewish music before the war, along with Moisei Beregovsky. Mariana Slipovich on the cimbalom, and my name is Zisl Slipovich. I'm on clarinet. So, in 2005, Dr. Nina Stepanska and I went to Pinsk, close to the Belarusian-Ukrainian border, and recorded sisters Dasya Khrapunskaya and Zinaida Levina, who sang a lot of their father's songs, as well as their own songs and translations into Yiddish. And I will start with an introduction to the multimedia program Traveling the Yiddishland, where we will see a little bit of different people sharing their recollections of the role that music played in their lives mainly before World War II. And then we'll go into what the two sisters sang of us, a little bit of that. Примерно עס קומט צו די שוועסטער צו צו וועמען א מושטשינע, נו, אויף חתונה האבן, מאכט מען א טיש, מען שטעלט אביסל בראנפן מיט זאקוסקעס, און מען טרינקט אביסעלע אויס, און שוין, דאס איז די. אן די קלעזמערן, אז ס'איז ארעמע היימען געווען. און ס'איז געווען א שקוילנער. א כאר. ניט קיין כאר, א דזשאז. מיין מאן איז אויך א מוזיקאנט און דער זון א מוזיקאנט. און איר האט געשפילט אין א שקאלנער דזשאז? איך האב געזונגען אין שקאלע. דער מאן האט געשפילט אויפן גיטארע? ניט קיין גיטארע, א באריטאן. ער האט דאך אוואו ארקעסטרא. מיר האבן אויבן קלאסיע געלערנט זיך. מיר שווער פשוט צו רעדן. ס'איז געווען א קלעזמער מושקאט יענקעלע א יונגער אידל, ס'איז געווען א קלעזמער צוויי ברידער קלעזמער, איך געדענק ניט זייער נאמען. אויף געשפילט אויף די חתונות. איינער האט געשפילט אויף א טרובקע, קלארנעט איז געווען ביי איינעם א איד, ס'איז געווען א פידל איז געווען, א צימבאלע איז אויך געווען, אויף אזא א ברעט, און אויפן האלז מיט א שנור און גיין און שפילן. ס'איז געווען אן ארקעסטער, אבער דער אנפירער איז געווען קרול, א פייל. אויף די חתונות וואלט ער ניט גיין, דער פייל, זיי וואלטן שפילן אויף דער חתונה, אבער ס'איז געווען א מאניפעסטאציע, טשעטשעגא מאיא, פארשטייט? איז יעמאלט האט קרול אנגעפירט מיט זיי, ס'איז געווען מסתמא אכט צען מאן. אין שול, נו, מיר פלעגן אהין צו ניט גיין, דאַ, נאָר אין דער היים, דער טאַטע פלעגט פּראַווען אַ סדר, שטענדיק, אַלע יום-טובֿים פלעגט ער פּראַווען אַ סדר, פלעגט ער זינגען, אָבער מיר מיט אים פלעגן מיר אויכעט זינגען, און ערשט קען איך זיך ניט דערמאָנען. וויפיל איך קוק ניט אין סידור, ביי אונז א סידור פאראן, וויפיל איך קוק ניט לידער, איך האב אזא ליד קיינמאל ניט געזען, ניט איינגעזען אין ביכל וואס געפלעגט געהאט. גבאי, וואס וויל דער רבי? דער רבי וויל מ'זאל אים דערלאנגען וואס? לאטקעס מיט שמאלץ, אז דער רבי מיט דער רעבעצן זאל זיין א געזונט אין האלז. לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם באם באם, לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם. גבאי, וואס וויל דער רבי? דער רבי וויל מ'זאל אים דערלאנגען וואס? א טעלערל מיט יויך. אז דער רבי מיט דער רעבעצן זאל זיין א געזונט אין בויך. לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם באם באם, לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם. גבאי, וואס וויל דער רבי? דער רבי וויל מ'זאל אים דערלאנגען וואס? א טעלערל מיט פיש, אז דער רבי מיט דער רעבעצן זאל זיין א געזונט אין די פיס. לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם באם באם, לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם, לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם באם באם, לכבוד יום טוב בים באם באם באם, לכבוד שבת בים באם. Okay. So, in the Soviet Union of the 1920s and 30s, Yiddish was often used as a political tool. Stalin's idea was to create the art which is nationalist in form and socialist in essence. State sponsored songs about Lenin, Stalin, Red Army, and other Soviet attributes and icons filled people's lives from the moment they set foot in school. מאַרש, מאַרש, רויט-אַרמייער, איינער נאָכן צווייטן, נעמט די ביקסן אויף די פּלייצעס אין אַ וועג אַ ווייטן, איינס און צוויי אַ גלייכע ריי, קיינער וועט ניט שטערן, ווער ס'וועט קענען גוט מאַרשירן, קריגט אַ רויטן שטערן. Это мы пели в первом классе. И вот еще одно. געקויפֿט האָט מאַמע שימעלען אַ שטערנדל אַ רויטס, האָט שימעלע דאָס אָנגעטאָן און האָט זיך שטאַרק דערפֿרייט. זאָגט מאַמע צו שימעלען, נו, שימעלע, זײַ גרייט. הייבט שימעלע אויף דאָס הענטעלע און ענטפֿערט שטענדיק גרייט. זאָגט מאַמע צו שימעלען, נו, שימעלע, זײַ גרייט. הייבט שימעלע אויף דאָס הענטעלע און ענטפֿערט שטענדיק גרייט. Вот я вам спою бейтарскую песню. I'm sorry. At the same time, a number of diverse Jewish political movements, socialist and Zionist, secular and religious, flourished on the other side of the Soviet Polish border. Among the Zionist organizations in Poland, Beitar, or Brit Trumpeldor, stood out as the most radical. Its members were armed and coached by Polish army officers in a civilized attempt to rid Europe of Jews by encouraging their resettlement in Palestine. Okay. Вот я вам спою бейтарскую песню, которую мы пели в 34-35 году. Мы, идише, юнге, юнге хлопцы, как сказать, Ингалах, мы были готовы в любой момент, понимаете, поехать в Израиль, выбросить этих англичан, понимаете, из этого. Мы были готовы. Да. Вы сейчас этой песни, вы почувствуете, что это такое. Вот я вам спою ее Она сейчас. на идиш или на А идиш, конечно, идиш. איך הייב אויף מײַן האַנט און איך שווער, אין גלות צו בלײַבן נישט מער, דאָס לאַנד צו באַפֿרײַען מיט בלוט צו באַנײַען. איך הייב אויף מײַן האַנט און איך שווער, דאָס לאַנד צו באַפֿרײַען מיט בלוט צו באַנײַען. איך הייב אויף מײַן האַנט און איך שווער, וואָס טויג אונדז צו בעטן בײַ ענגלאַנד? זי וועט אונדז נישט געבן קיין לאַנד. נאָר מיט געווער אויפֿטאָן וועלן מיר מער, דאַן וועלן מיר האָבן דאָס לאַנד. נאָר מיט געווער אויפֿטאָן וועלן מיר מער, דאַן וועלן מיר האָבן דאָס לאַנד. אייביק וועלן מיר בלײַבן צו שאַנד, אויב מיר וועלן נישט האָבן קיין לאַנד. נאָר אויב מיר וועלן גייען אין זשאַבאָטינסקיס רייען, דאַן וועלן מיר האָבן דאָס לאַנד. נאָר אויב מיר וועלן גייען אין זשאַבאָטינסקיס רייען, דאַן וועלן מיר האָבן דאָס לאַנד. איך. הייב אויף מיין האנט און איך שווער, אין גלות צו בלייבן נישט מער, דאס לאנד צו באפרייען מיט בלוט צו באנייען, איך הייב אויף מיין האנט און איך שווער, דאס לאנד צו באפרייען מיט בלוט צו באנייען, איך הייב אויף מיין האנט און איך שווער, איי איי דיי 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 איי דיי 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 איי דיי דיי איי דיי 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 איי דיי דיי איי דיי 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 איי דיי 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 דיי. The creation of um, Yiddish poetry, song, and theater would continue during World War II in the ghettos, concentration camps, as well as in Jewish partisan brigades. But Yiddish culture was also violently suppressed in the Soviet East in the years following the war and would all but vanish throughout Europe as much of the remaining Jewish population fled the continent for the Americans, for the Americas and the nascent state of Israel. And uh, a lot of what we hear from the people's testimonies uh, that we had recorded there uh, was in, in that, that Zionist movement and Tarbut gymnasiums, Polish Tarbut gymnasiums, that uh, saved, basically saved a lot of lives. And a lot of them they didn't, but a lot of them they did. And here's another account coming from both Mikhail Lantsevitsky from Brest, was born in the Bychen, not far from there, then Poland, um, and uh, from another video testimony from another part of Europe that comes from uh, the Hun Hungarian then Hungarian archives, now in Ukraine, from Munkach, Mukachevo. Когда мне было там 14 лет, мой отец купил мне скрипку. И я уже тогда умел играть на скрипке гимн Израиля. Я вам спою этот, как мы раньше пели. אוי דלא אבדה תקוותנו, התקווה הנושנה, לשוב לארץ אבותינו, לעיר בה דוד דוד חנה, לשוב לארץ אבותינו, לעיר בה דוד דוד חנה. Вот так мы пели до войны. Да, на идыш они пели вот песни, ой, и танцевали. Вот я знаю, что дядька мой, вот Фаина мне не даст соврать, я считаю, что это, наверное, еврейская манера. Он всегда танцевал, руки так поднимал кверху. И вот таким образом он двигался. נו, געווען דריי מענטשן, א פידל, פידלער מיט א טרובקע מיט א באס, א פייקל געווען. און וואס האבן זיי געשפילט? דאס קיינער, קיינער ווייסט ניט, קיינער, קיינער קען ניט דערמאנען זיך. ס'איז געווען אזא מלחמה, וואס מ'האט מ'האט גארניט געוואוסט אז מ'וועט בלייבן לעבן. נו, האט מען ניט געוואלט הערן, ניט געוואלט. Звучала ли где-то вот музыка еврейская? У нас было очень много еврейских пластинок, скажу, вот Фаина не даст соврать, я их отдала. Файва родственник, он учился в школе, у него была скрипка, он играл, я помню, мы приходили в гости, так мать просила его, чтобы он для гостей сыграл. Потом он ушел на войну и не вернулся с войны. Это естественный путь. Очень многие погибли со скрипками, велели же самое ценное выносить, уносить. Так вот они выносили эти скрипки. В наше время это очень редко было, звучало. Вот споет. Мы попали не в то время, когда... В 71 году с Краматорска приехали родственники моего папы на свадьбу моей сестры. А, ну, свадьба, там же русские, евреи, вы же понимаете, коллектив общий. И вот все начинают петь, кстати, ту балалайку и другие еврейские песни. И поют и русские, и. Мои тети смотрели, смотрели. Ой, боже ж мой, да мы ж такого не видели. Так ж все поют по-еврейски. И у вас так можно петь, вас за это не наказывают. Знаете, что уже в это время уже не слышно было, что пели на, еврей, да, на еврейском языке. Обычно скрывали все это. А вот если сейчас сравнить то, что поется здесь, и то, что вы помните от мамы? Вы знаете, что что-то есть не то. Что-то лучше было. Было Мне лучше. Да. Акцент был другой. Как-то у меня в ушах это осталось. И я именно вот хочу именно ее голосом, понимаете? То чувство, вот сердцем как-то они пели. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра, на-ра-ра-ра, на-ра-ри-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра. Спи, младенец мой прекрасный, баюшки, баю. Тихо светит месяц ясный в колыбель твою. Тихо светит месяц ясный в колыбель твою. Стану сказывать я сказки, песенку спою. Спи, дремли, закрывши глазки, баюшки, баю. Спи, дремли, закрывши глазки, баюшки, баю. Унтер тохтеркес пигеле, стейт а ווייסע ציגעלע, די ציגעלע וועט פארן האנדלען, ברענגען ראזשינקעס מיט מאנדלען. אלע לולע לולינקע, מזל דיר רפולינקע, אלע לולע לולינקע, מזל דיר רפולינקע. So this was just, I know, an, a little part, a little fragment from the program Traveling the Yiddish Lands that I conceived based on our field footage together with Dr. Nina Stepanskaya Sholem. And I will now move on to the next piece of our program. In 2016, I started writing a vocal cycle called Syllable, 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 but Syl dash able, and SYL standing for the Soviet Yiddish Literati, that sets to music the poetry of the three Yiddish authors massacred in my hometown Minsk between 1937 and 1941 by the Stalinist regime, Meisha Kulbak, Izi Kharik, and Zelik Akselrod. All but very different in their aesthetic platforms, all three poets clearly sensed and transcended in their work the terror of that time and place. Sometimes it's the appreciation of life, or rather the assertion of life, the ecstatic mood against all odds. But sometimes it's the bitter sense of loss and the feeling of being lost in this world. I will now present selections from syllables, from syllable. Mesha Kulbak, Vesnedix, Springish, and the translations into English are by the wonderful Shane Baker. Big and broad my barefoot steps spread over the black field. It's my body, that earth. I'm a glowing song from its heart. My hungry bearing bursts out weeping in the morning. I spread out my hands. Tra-la-la, tra-la-la! The beaming world has no walls. Hey, backwards with the feet that tread on me. Praised be the drunken life. I stride and I laugh at every door. Have you seen nothing? Have you heard nothing? The world has succumbed to me. ס'ליגן ברייט, ס'ליגן גרויס, מײַנע באָרוועסע פֿיס אויף דעם פֿעלד, אויף דעם שוואַרצן. ס'איז מײַן לײַב אויף די ערד, בין אַ ראָזאָווע ליד און אין האַרצן. שטראָמיק כליפּעט מײַן הונגעריקער האַנג אין דער פֿרי. שפּרינג פֿונאַנדער די הענט, טראַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ, ס'האָט די שטראַליקע וועלט ניט קיין ווענט. היי, אַהינטער די פֿיס, וואָס צעטרעט מיך אַ לויף צו דעם שיכּורן לעבן. איך שפּרײַז און איך לאַך אין אַ יעטוועדער טיר, האָט איר גאָרניט געזען, האָט איר גאָרניט געהערט, ס'האָט די וועלט זיך מיר אונטערגעגעבן. Mesha Kulbak, Untitled. The old wine has foamed up in me from foundation to foundation. My joy splashes as the thousand-vintaged light bursts forth from the uncorked barrel. I devour the exhausted world, man with his burden, with both his bitterness and his dove's eyes. I am sun, I am dew. I go about an oak in a frock coat. I'm happiness. The song of becoming, of wanting to be, wells up and radiates from me. Wine of old vintage fermented in me. I'm drunk with this world. ס'האָט זיך אויפֿגעשוימט אין מיר דער אַלטער ווײַן פֿון גרונט ביז גרונט. ער שפּריצט מײַן פֿרייד פֿון טויזנט קוואַלן, שטראָמט די שײַן אַדורכן אויפֿגעפּראַלטן שפּונט. איך שלינג די מידע וועלט, דעם מענטש מיט האַק און פּאַק, און מיט זײַן גאַל און טויבן בליק. כ'בין זון, כ'בין טוי, כ'גיי אום אַ דאַם און פֿראַק, איך בין דאָס גליק, דאָס שפּרודלענדע געזאַנג פֿון ווערן, וועלן זײַן פֿון מיר האָט אויסגעהעלט, ס'האָט אויפֿגעיאָרט אין מיר דער אַלטער ווײַן. כ'בין שיכור פון דער וועלט! בלאָנד און ברוין, Blonde and Brown, by Izi Kharik. With pure laughter you kiss my brow and draw your hand over my dark brown neck. You cuddle me. You wordle me with pet names that still smell like the country and forest. Your town of Ryazan has still concealed so many tender, unheard of names. I thought I knew every word, well acquainted with your mother tongue. You laugh, so I laugh, and in carefree laughter we have woven a carefree pair. You, the blondest daughter of Ryazan, I, the brownest son of Minsk. לאַכסטו קלאָר און קושסטו ווייך די ברעמען און נעמסט אַרום מײַן טונקל-ברוינע האַלדז. דו צערטלסט מיך און ווערטלסט מיך מיט נעמען, וואָס שמעקן נאָך מיט דערפֿעלע, מיט וואַלד. אַזעלכע נעמען צאַרטע, ניט געהערטע, האָט אויך אויסבאַהאַלטן דײַן ריאַזאַן. איך האָב געמיינט, איך ווייס שוין אַלע ווערטער, און ס'איז מיר גוט דײַן מוטער-שפּראַך באַקאַנט. לאַכסטו, לאַך איך מיט גליקלעכע געלעכטער האָבן מיר גליקלעכע פֿאַרשפּינט. דו, די בלאָנדסטע פֿון ריאַזאַנער טעכטער. איך, דער ברוינסטער פֿון די מינסקער זין. איך האָב געזען אײַז. Oh, no, I'll change it. שפּילט אַ פֿריילעכס. Play, pray, play a Freilichs from the epic Katerinke by Isaac Harik. Play a Freilichs, play me something now, so I won't feel you're living in the desolate woods, in the deserted steppes. May your pain be extinguished, set like the sun. Who was it so filled your youth with sadness and scattered it in pain? Play a Freilichs. I came to you so that my joy may descend upon you too. A piano and you. Which of you is lonely? Which of you dissolves in tears? In the desolate woods, in the deserted fields, may your pain be extinguished, set like the sun. שפּיל אַ פֿריילעכס, שפּיל אַ פֿריילעכס, שפּיל מיר איצטער עפּעס, איך זאָל מער ניט פֿילן דײַן פֿאַרגיין. אין די וויסטע וועלדער. אין די פוסטע סטעפּעס, זאָל דיין ווייטיק אויסגיין און פאַרגיין. אין די וויסטע וועלדער, אין די פוסטע סטעפּעס, זאָל דיין ווייטיק אויסגיין און פאַרגיין. ער האָט דיין יוגנט אָנגעפילט מיט אומען און דיין יוגנט יאָגנדיק צעוויינט. שפּיל זשע מיר אַ פריילעכס, איך בין צו דיר געקומען, זאָל אויף דיר אויך נידערן מיין פיין. שפּיל זשע מיר אַ פריילעכס, איך בין צו דיר געקומען, זאָל אויף דיר אויך נידערן מיין פריינד. אַ פֿאָרטעפּיאַן און דודו. ווער פון אייך איז עלנט? ווער פון אייך פארגייט זיך אין געוויין? אין די וויסטע וועלדער, אין די פוסטע פעלדער, זאל דיין ווייטיק אויסגיין און פארגיין. אין די וויסטע וועלדער, אין די פוסטע סטעפּעס, זאל דיין ווייטיק אויסגיין און פארגיין. שפּיל אַ פריילעכס, שפּיל אַ פריילעכס, שפּיל מיר איצטער עפּעס, איך זאל מער ניט פילן דיין פארגיין. אין די וויסטע וועלדער, אין די פוסטע סטעפּעס, זאל דיין ווייטיק אויסגיין און פארגיין. אין די וויסטע וועלדער, אין די פוסטע סטעפּעס, זאל דיין ווייטיק אויסגיין און פארגיין, און פארגיין, און פארגיין. Thank you. In 2020, well, I need to call my daughter. Dina, are you here? ביסטו דאָ, דינהלע? ניין? זי איז נישטאָ. Okay, so in 2020, in the middle of pandemic, we started performing with my family, as you saw me and Mariana performing at the beginning, exploring various grounds, not just doing Jewish music, although klezmer music and Yiddish music is our big passion, but also you know, I'm, I'm a classical musician and we've done Mozart and other things, which, by the way, you can look up on my YouTube channel and follow it um, in this day and age. That's what you do. Uh, on the Z Zislepovitch, Z I S L P O V I T C H. That's my YouTube name and also my handle on social media. So um, we recorded a lot of different things, and among them, we experimented a lot with my daughter Dina, who will be 8 years old in a couple of weeks. And um, she has grown up, she's been born and grown up hearing Yiddish. She's not a, she didn't become a, um, uh, a fluent speaker, but she understands and um, loves Yiddish and, speaks, some things she does speak. And she has sung a lot of Yiddish songs. And now we have celebrities, uh, celebrity Yiddish poets dedicating uh, their translations of uh, some popular songs and even their originals to her and asking her to record, which is a great privilege and honor, of course. So um, here's a video that we recorded with Dina to Boris Sandler's, uh, wonderful Yiddish poets Boris Sandler's translation of the popular song from the Soviet animation film Kroshka Yenot, Baby Raccoon. A smile will make a dull way brighter. Oh, I will not read the lyrics because I will show you the video and the uh, tra English translation is there as well as Yiddish. פֿון אַ שמייכל ליכטיק ווערט אַרום. פֿון אַ שמייכל וועט זיך אויף דער רעגנבויגן. מיטן שמייכל דער זיך אומעטום. וועט ער שפּיגלען זיך מיט פֿרייד אין דײַנע אויגן. וועלן וואָלקנס אַריין טאַנצן גיין אין. צוויי, און דער גביר אין גראָז וועט שפּילן און זײַן פֿריילעכס. פֿון אַ קוואַל אין ווײַטן וואַלד ווערט אַ ברייטער טײַך אין לאַנד, נו, און פֿרײַנדשאַפֿט ווערט געבוירן פֿון אַ שמייכל. פֿון אַ קוואַל אין ווײַטן וואַלד ווערט אַ ברייטער טײַך אין לאַנד, נו, און פֿרײַנדשאַפֿט ווערט געבוירן פֿון אַ שמייכל. פֿון איין שמייכל זוניקן אַזאַ. וויינען הערן אויף די וואָלקענלעך ווי טרערן, וועקט דער וואַלד די שטיל גיט קאַיאָר, און זיין עכאָ שיקט אַרויס אויף אַלע וועגן. פֿון אַ שמייכל יעדן וואַרעם ווערט, סײַ דעם העלפֿאַנד סײַ די ביקסן געלע שנעקלען, זאָל אין אַלע ווינקלען אויף דער ערד ברענען ווי די ליכטלעך קינדער שמייכלען. וועלן וואָלקנס אין אַ ריי טאַנצן גיין איינס צו צוויי און דער גביר אין גראָז וועט שפּילן און זײַן פֿריילעכס. פֿון אַ קוואַל אין ווײַטן וואַלד ווערט אַ ברייטער טײַך אין לאַנד, נו, און פֿרײַנדשאַפֿט ווערט געבוירן פֿון אַ שמייכל. פֿון אַ קוואַל אין ווײַטן וואַלד ווערט אַ ברייטער טײַך אין לאַנד, נו, און פֿרײַנדשאַפֿט ווערט געבוירן פֿון אַ שמייכל. Oh, there's no sound. Later in 2020, Boris Sandler approached me suggesting to set several of his children's poems to music, which I of course gladly did. So here are the two, A Flieg, The Fly. These two are from his book. There are several, three children's books that he published recently. One is, in one of them is A Gut Morgen, A Good Morning, which is... Good Morgen, I. Somebody is not muted. I would ask you to please to kindly mute yourselves. So the book is called A Gut Morgen, and it's so the poem. The two poems. One is A Flieg, the fly. The fly hits the wall, and the wall falls down. And what becomes of the fly? She picks herself up, and she goes up. She goes on her way. Well done, little fly. Goodbye. Fish. A fat worm's wiggling on my hook, but all the pond is quiet. How come the fish won't bite today? Could they be on a diet? ס'פֿליט אַ פֿליג מיטן קאָפּ, גיט די פֿליג אין וואַנט אַ זעץ. ס'פֿאַלט די וואַנט, און וווּ איז די פֿליג? הייב זיך אויף און פלי צוריק. אוי, איז זי א מאלאדעץ. כ'בין געגאנגען כאפן פיש, אנגעגראבן ווערעם פעטע. ניין, עס כאפט זיך ניט, כאטש קוויטש. האלטן פיש אויך א דיעטע. And the next song I wrote about 10 years ago, and this is called A Postcard to Myself. So it is, and I would like to conclude this concert with this song. This is something that brings back memories of my childhood as the brightest and happiest time of all. Summertime. A bird is flying there where it's free and high, here comes my grandma with the, in the shawl, she's bringing me meatballs and chicken soup. The sun is shining, the breeze is blowing, it caresses my hair, my daddy and mommy are the prettiest couple of all. I'm joyously jumping on the couch, 'cause the weather is so good. I'm looking at a large map where I haven't been yet. The, the grandparents are still living. I don't know of suffering and pain. I didn't fall in love and haven't drunken wine yet. Here's my sister born, copper red like myself, freckles, brown eyes. She laughs loudly and runs fast. Shortly, my dad takes my little hand and he brings me over to the bridge, to the house where lives my love and fate, the music. Childhood, sweet years. Often they come back in dreams. It's the best of all memories which we carry through the ends. And if you're muted, you can sing along because the chorus is a nigun and it's very, very easy to pick up. Yada doi, yada doi, doi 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 doi, doi doi doi, ya boy boy, ya boy boy boy. זומער־צײַט, עס פֿליט אַ פֿייגל, דאָרטן וווּ ס'איז פֿרײַ און הויך. קומט מײַן באָבע אין פֿאַטשיילקע, ברענגט זי קייקעלעך מיט יויך. שײַנט די זון, דאָס ווינטל ווייעט, און עס צערטלט מײַנע האָר. און דער טאַטע מיט דער מאַמען זײַנען זיי די שענסטע פּאָר. זײַנען זיי די שענסטע פּאָר. יאַ-דאָי-דאָי, טריאַ-דאָי-דאָי, טאָי-דאָי-דאָי, אוי, טאָי, טאָי-דאָ-דאָי, טריאָי-דאָ-דאָי, טאָי-טאָי-דאָי-דאָי. כ'שפּרינג פֿון פֿרייד אויף דער קאַנאַפּע, ווײַל די וועטער איז גאָר שיין. קוק איך אויף אַ גרויסע מאַפּע, ערגעץ כ'בין נאָך ניט געווען. לעבן נאָך די זיידעס באָבעס, כ'ווייס נאָך ניט פֿון שמערץ און פּיין. האָב נאָך ניט געפֿירט אַ ליבע, האָב נאָך ניט געטרונקען ווײַן, האָב נאָך ניט געטרונקען ווײַן. יאַ-דאָי-דאָי, יאַ-דאָי-דאָי, דאָי-דאָי-דאָי, טאָי-דאָ-דאָי, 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 טאָי-דאָי-דאָי-דאָי. אָט מײַן שוועסטער איז געבוירן, קופּער-רויט אַזוי ווי איך. זומער-שפּרענקלעך ברוינע אויגן, לאַכט זי הויך און לויפֿט זי הויך. באַלד דער טאַטע נעמט מײַן הענטל און ער ברענגט מיר איבערן בריק קיין דעם הויז, וווּ ס'לעבט מײַן ליבע און מײַן גורל, די מוזיק. מײַנע ליבע די מוזיק. יאַי-דאַ-דאַי, יאַי-דאַ-דאַי, דאַי-דאַי-דאַי, דאַי-דאַ-דאַי, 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 דאַי-דאַי-דאַי-דאַי. קינדער-יאָרן, זיסע יאָרן. קומען זיי אין חלום אָפֿט, ס'איז דער פּרעכטיקסטער זכּרון, וואָס מיר טראָגן ביזן סוף, ס'איז דער פּרעכטיקסטער זכּרון, וואָס מיר טראָגן ביזן סוף. יאַי-דאַ-דאַי, יאַי-דאַ-דאַי, טאַי-טאַי-דאַי, דאַי-טאַ-דאַי, טאַי-דאַ-דאַי, יאַי-דאַ-דאַי, טאַי-דאַי-דאַי-דאַי, טאַי-טאַ-דאַ-דאַי-דאַ-דאַי, טאַ-דאַ-דאַי, טאַי-דאַי-דאַי, דאַ-דאַ-דאַ-דאַ-דאַי, טאַי. א שיינעם דאנק, thank you very much. Let me remind you that you can get my music and buy CDs or LPs and download it at three addresses, and one is, and I, I should probably type it into the chat, and one is Zisl, Z-I-S-L dot bandcamp dot com, and that is the music that I, as of now, prepared with Zisl Slepovitch Ensemble for the Fortunoff Video Archives project. We have just released two volumes, two albums, music reconstructed from the testimonies, the Holocaust survivors' testimonies. And we are performing, I invite everybody to a free concert presented as part of Carnegie Hall's Voices of Hope Festival. And it is presented by the YIVO, New York YIVO Institute for Jewish Research on Wednesday, April 28th. This will be at noon Chicago time, so 1 p.m. Eastern time. You just have to register at you know, you can, you can I can just, I guess, I have to I'm sorry, yes, I'm almost getting this link to you because I'm hoping to see you there. This will be a different program. Okay, it's here, it's in the chat. So the other link is Litvakos, and it's a lot of kind of not your typical klezmer music, because we have, with my klezmer band, we have been restoring and imagining also in a vein of a historically informed performance, but it's not Renaissance or Baroque music, but sort of a klezmer music from the north of Eastern Europe. So with some added drones and shawms and double reeds, the music of Lithuanian and Belarusian Jewry. Again, it's kind of based on the facts and collections and everything, but it's also kind of creative. And finally, it's Minsker Kapelye, my retired Minsk band. So, so you can read, yes, the question is, can we find all the links through your website? You can, but then I just typed the names here, Minsker Kapelye and Litvakos, and I will do the Zisl Bandcamp. They're all on Bandcamp, so you can just look up this and click through. So thank you. So I'm Jeff. Zisl, thank you. This is Jake Morowitz. I'm the chair of the Chicago YIVO Society. It was phenomenal. You've introduced us to your daughter, who almost upstaged you to the memories of Yiddish from people still in the Soviet Union, and to the new works that you're doing. And I think that's phenomenal. If people want to ask Zisl some questions, he has graciously offered to respond for a few moments. And I want to thank Zisl. If anybody, you can, I believe you can unmute yourselves. Hopefully not everyone at once. Should I go through the chat? Is there any questions there? Mickey, such fun scones. Thank you, Zisl. Okay, and Mariana, of course. Thank you, thank you, YIVO. A shenem dank to you. Thank you. I'm just looking through if there are any questions. No, no questions so far. Can we find the links? Yes, I posted that. And I saw a comment from Lilian Zoloto. And yes, I'm really hoping to meet you. We saw Amy. I didn't see actually Amy. Amy, she texted me after she came to see the Fiddler on the Roof in Yiddish performance. But I hope we'll meet after this craziness, after this pandemic. Halavai. Halavai. So thank you very much, Zisl. Please, we are all volunteer, as you well know. We could use your contributions, Chicago YIVO Society. You could look at our website, chicagoyivo.org, for making donations or mail them to our office. Zisl, I look forward to seeing you in Chicago. You've told me that you haven't been. I haven't been, that's very true. And so I'm once we're allowed to travel again we're a lovely city. I look forward to seeing you in person, maybe having a concert with you in person here in Really? Chicago once we do concerts again. Yeah, thank you very much. I really appreciate it, and I hope as well to come. Sei mir gesinnt. Seid mir gesund. And I don't hear any questions, so I'm going to end the program. Thank you again, Zisl. Thank you. Thank you, Jake, and thank you, Alexandra. Thank you, everybody. Thank you, thank you, thank you. Thank you.